Hwnkha khe norok tini saimana tini o BR custom pet bai rang 20 teka bai mwthangjaknai. Hwnkhe tabuk phano je register khaya norok sao do, norokno ang booting rwkha sarini 4:30 ya horni 7:30 digi hayo mwthangnai. Hwnkhe norok vote rwkha 7:30 do, hwnkhe 7:30 o no mwthangsinai. Mane 7:30 kisasa time swkang phano wngmano, leri phano thangmano do, but a dikholo mwthangsinai. Hwnkhe je tabuk phano register khaya kho, norok register khaidi. Kwlaisa scanner rwjak tongo, tabuk norok WhatsApp no, hwnkhe o scanner no rang rohordi 20 teka, hwnkhe 20 teka rang rohormani screenshot nawi tola o WhatsApp ni scanner rwjak tongo, a WhatsApp o, mane a scanner o WhatsApp tongo, hwnkhe WhatsApp o scanner ni, mane norok mane rang rohormani proof rohorwi nongno ang group o danai, hwnkhe a group o nongno ang sajaknai ID password, but norok kemno share ta khlaidi. Hwnkhe aswkno solo mwthangjaknai tei no, mane unlimited no, mane unlimited ya, same BR o thwngma hai, saichung skill school jotono on, joto same BR thwngma hai. Hwnkhe tai tamo naising tong chwng direct horo thwnglaisinai, but baksa jodi no team kaya wngwi thangkha 10 jona, ani target hwnkhe 10 jona kheno ang wngjakha, 10 jona kheno start di mano match, hwnkhe 10 jona kheno wngjakha, but 10 jona kaya wngwi thangkha, hwnkhe rang norok ta wanadi, nongno ang rang, nongni rang back khai rwnai, hwnkhe abo haino hwnkhe tabuk jotono ani no daitto, hwnkhe norok dare je thwngnai rok, norok thwngwi mano, hwnkhe dare register khaidi, kumo kebo no jabardasti khaya, hwnkhe aswkno chwng direct horo manlaisinai.